Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya sedang berada di wilayah Mojo Agung. Saya sedang berhenti sejenak di Alfamart beristirahat sebelum melanjutkan perjalanan menuju ke Kediri. Oke guys, semoga vlog saya kali ini memberikan manfaat untuk Anda semua yang melakukan perjalanan di wilayah Jawa Timur. Ini jalur dari saya dari Pasuruan menuju ke Kediri, melewati Mojokerto, Mojosari, Mojo Agung. Dan ini saya berhenti sejenak di Alfamart. Oke, saya akan melanjutkan perjalanan lagi menuju ke Kediri.